Mag olop-olop mahamu ali aka paktigok manga saron Adonai. Taluk do magede akana ucuk magoha. Puji hamu ma Adonai magdongan hasapi. Magede mahamu upuji bana magdongan hasapi na magtari 10. Ede honamu ma ede na ibaru tu ibana. Padengan hamu ma suara ni sarune. Ay nasitong do hata ni Adonai. Jala mahabucu do sude pambainan na. Ibana makahulongi hati koran dot uhum ko asini rohani Adonai dot tanoon. Maghite-hite hata ni Adonai do majadi akal langit jala maghite-hite hosani pamanganna sudi akaparanganna. Ibana papungon aik ni lauti songon tibunan akaparataanna do akalungi di bain. Saya mahabiaran marhadopon Adonai masude tanoon jala maksoba tu ibana masude pangisi ni boktibion. Ay makuling ibana gabe majadi do mandokon do ibana jadi jongjong ma Adonai do pahusogot haini aka bagbegu ditulak do pikiran ni aka bangso yang gosakat ni Adonai sai na hot do saliling-liling na pikiran ni rohana pe maksudut-sudut do maktua ma bangso na magde batahon Adonai bangso na pinilit na lau ainonna panatap do Adonai sian banua kijang magdina jolma manisia sudena panatap do ibana sian o jahania bangsana lopak sude pangisi ni tanoon ibana do macadion rohana sudena ibana do macadion rohana sida sudena dia toi do sude pabainan nasidai dada hina dia ni parangan pamonakon raja dada hina tipu ni gogo paluaon na peku pangalesem do nang hoda panupahi jaladang hina tipu ni gogona paluaon ibana idama say nonnol do mata ni Adonai tu akan nama kabiari ibana akan nama kalunguton asini rohana asari palua to dinasida sian hamatian jala di pangolu nasida di halion say di halunguton rohanami do Adonai ibana do panupahi do lebu-lebu nami ay mga saun ibana maglas ni roha do hami maghaposan tu kuwarna nabadiai do hami say pasongkop masih ni roham tu hami ali Adonai hobak do pakalunguton hami di ho